Sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín niki Arkanor mazé Rohingya ókkol asé hítarar uore Mog bagiye ziín zulumot doriya ókkol gorér, iínoré hoibólla hodún duk dedde iín héddur rasta adda nái de, héndilla dahá za. Ziín Mog bagiye tará Arkanoré azadi saár buli hoi Rohingya ókkolor kurbani dedde híin honikké bordac nogoré buli hoi Rohingya ókkole hoódde yíanoré dahá za. Añára Rohingya koum edún duk faidde héçe yó Rohingya koumor ziín neta keta asé, tará fozzat goríyoré koumor bútore aró fozzat ókkol foida gorí dedde yíanor zoriya añára duk faidde híinottún aró dhabol duk lager buli hoiyóre Arkanor bútottún Rohingya ókkole hoódde yíanoré dahá za. Héndilla Buthidaung town ziyán niki asé híanor Ruama buli hoiyóre ziyán Rohingyar fara asé híanor mazé goto háilla 11 baze ziín Mog bagi ókkol asé hítara dhoóñr átiyar uggúa maronor zoriya uggúa Rohingyar murubbi maiyafua mori giyé de híanoré hóbor faa giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara tinnúa foijjonto Rohingyar fara híanor uzu maijjé de héçe góror bútore lori sori nofaré de héndilla uggúa maiyafua zibar nam niki Nurjahan ar bafor nam Ali Johar, 55 bosór, híbar gaa dhákottu udda héndilla feçor mazé foriyóre híba hé duror mazé mori giyé goi, ar héndilla kessú cisbis ókkoló nuksan óiye buli hoiyóre hoiyé, ar bom híin foronor zoriya góró sáf gorí furi giyé goi buli hoiyóre yó héndilla hoódde yíanoré dahá za. Ziín niki fuain ókkol, dhoóñr manúic ókkol asé, ítara duñri dari fare de hísafe forar fúañti fúañti duñddi farer. Ziín burá manúic ókkol lorasora gorí nofaré de héndilla inoré hañdót loti loti nizor jan basaibár fikir loiyóre uinoré basai nofaré de yíanoré yó hóbor faa giyé. Aró ódode fañssúa Rohingya ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara ek lombor Yekua Buthidaung townor mazé héndilla mari félaiyé de yíanoré hóbor faa giyé. Ar héçe bútore duwá maiyafua, hoicca maiyafua, uggúa beçi ar duwá gurafua de yíanoré hóbor faa giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara ek lombor Yekua ziyán niki Buthidaungor asé, Yekua toi híanor mazé 30 tarikka uggúa loncar maronor zoriya góror mazé foriyóre duwá hoicca maiyafua ziín becá bicí zohóm honor zoriya hotún baade mori giyé goi, ar gurafua dinúa hé duror mazé mori giyé goi, ar zibá niki maiyafua asé híba becá bicí zohóm loiyóre ziyán niki militarir hospital asé yíanor mazé bótti goijjé hoódde yíanoré yó hóbor faa giyé. Aró ek lombor Yekuattún uggúa Rohingyaye hoódde, uggúa loncar ziín Mog bagi ókkol asé hítara becá bicí maincór thalor mazé maronor zoriya family member héndilla fañs zon mori giyé goi, ar kessú becá bicí hóraf zohóm ókkoló háiye buli hoiyóre hoiyé de híanoré dahá giyé. Ar zibá niki maiyafua zohóm óiye híbar nam Cámina Akhtar, ar híbar duwá fua mori giyé goi, ar híba zohóm óiyoré dhaktarhánar mazé cámil goijjé. Aró ódode híbar bóin duwá ziín becá bicí zohóm honor zoriya adá gonthá baade mori giyé goi hoódde yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara Rohingya ókkolóre fara fara zaiyóre hítararé military mare no golibolla, Mog bagir héçe golibolla, ek farar mare endilla 20 zon, 30 zon, 50 zon fara mutabek diya foribó buli hoiyóre domki der. Ar kessú fara ókkol no maner, ar kessúye manileyó zoldi de fán endilla farar mare dhor foida goríbolla buliyóre hamla ókkol gorér, fara ókkol furai de féler, farattú niyalai de féler, endilla zulum ókkol beca beci gorédde híanore dahá za. Aró ódode ziín niki Mongdor uttore Rohingya ókkolor fara ókkol asé, iínor mariyó Mog bagiye fara fara goliyóre manúic ókkolor list lor, ar hítara no zaibó hoódde óite gile hítararé domki der, endilla yó gorédde yíanore dahá za. Arkanor uttoror ziyán niki Mongdo town asé, yíanor ziyán niki Ngenchong buli hoiyóre fara asé, yíanottún ziyán niki farar mare hókumotor eskul asé de híanor mare 23 tarík Epril 2024 din farailla ókkol ek górottún ekzonor zon dhakiyóre Rohingyar noujuwan ziín asé, hítara ar ziín niki 40 bosórottú nise asé, hítarattún Mog bagir héçe zimmadari adai gorá foribó, yáto añára aiyóre tuáñrare dóriyóre lizaiyúm buli hoiyóre domki diyóre giyégoi. Baade goto hailla raitta 11 baze endilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara 30 zon foijjonto Rohingya dóri loigiyégoi de héndilla hóbor faa giyé. Ar ódode Eprilor 13 taríkka ziín niki héndilla inkar goré fán laiggé de ítararé ódode hédin raitta 11 baze uggúa maiyafua dóri loigilgói, duwá morotfua dóri loigiyégoi, ziínore aij foijjonto eri node, naki taráre mari félaiyé, naki ziyata asé, yíano hoi nofare buli hoiyóre endilla farattún beca beci Rohingya ókkole DVR or mare hóbor zanai. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara goto hailla binna aiyóre héndilla 17 óre foijjonto Mog bagi ókkol farar bútore goille, goliyóre farattún ziín niki list ókkol loiyé híinore zettót mare lizai nofarer, hítarare arekbar lothori mariyóre 30 zon foijjonto uiththé, hítara 30 zon híinore loigiyégoi, arekbar hítarare loiyóre ziín niki Krenchong asé híkka therak gari loiyóre loigiyégoi, baade arekbar barái diya aiyóre farar mare goliyóre hoódde, tuáñra Mog bagi mare ziín list ot mare asé hítara zodi thaimor óre nuaiyó de óite gile, ar hítarare zodi añárattu aiyóre dóri liza foredde óite gile, kanun mutabek endilla tarár óre action loiyum, ar tarár family asé de ítarare mara dóra goríyum, ar ziín niki górbari asé iínore furai de félaiyum, ar fara cóo saf gorí félaiyum buli hoiyóre héndilla Mog bagir membor ókkolor torfottún domki ókkol diye hoódde yíanore dahá za. Ar 30 zon dóri loigiyégoi de héçe zibá niki Yahaya buli hoiyóre asé, íte endilla tabbe hísafe Mog bagilla ham goittó, íte héçe bútore goille de híanolla farailla ókkololla aró hótora óibo buli hoiyóre endilla farattún uggúa Rohingyaye DVR or mare hóbor zanai. Ar kessú kessú Rohingya ókkol facility faibolla buliyóre Mog bagilloi mili ódode farailla ókkolore beca beci zulum ókkol gorér. Ar ziín niki Mog bagir mare Rohingya ókkol golar, hítarare átiyar noder, hítarare átiyar donor zagar mare Mog bagir membor ókkol ziín asé hítaralla rañdá bara gorába, ar tarár zuta zuta saf gorába, hoos dúaba, endilla ham ókkol de. Kintu ziín military council e dóri lizagói, hítarare training diyóre, hítarare átiyar diyóre, tuáñrar farare tuáñra baso, héen hoiyóre yó gorédde héndilla yó Arkanottún hóbor faa zar. Ar ziín niki Rohingyar lidar ókkol asé, hítara hoódde añárattún nizoré nize hefazot gorón baade ar honó rasta nái. Añárare Mog bagi yó zulum gorér, military council ó zulum gorér, tabbe ókkole yó zulum gorér. Yíanolla buliyóre añárattún nizor maa boinaindor uore hámela goittó aiyédde hítarare hámoka ziyán loi fare híyan loi juab donnán beca beci zoruri thaim aigiyé goi. Duniyattún safe zone Arkanor mare magileyó hín óiti beca beci deri asé, héndilla demand goittí duniyattún fas gorá foribó, goittí goittiyóre Arkanor mari Ruáingga ókkol sáf gorí, Arkan Armi baade Mog bagi ziín néki asé, ar militari ziín asé, ítara mili zuliyóre hótom gorí felaibóu de híanolla nizor maa bóinaindóre nizottún hefazot gorónnan becá bicí zoruri buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Ar ziín néki Mog bagi ókkol asé, hítara Arkanor mari ziín néki Ruáingga ókkol Mongdur uttore baade Búdidongot héndilla lizai lizai dóri dóriyóre lizai 46 zon foijjonto mari félaiyé buli hoiyóre héndilla ziín néki Arkanor indipendent ókkol asé, ítarar torfottún elan goijjé dé yíanoré dahá giyé. Ar Ruáingga híinoré hotarikká dóri loigiyé goi, honfarattú loigiyé goi, boc hoddúr, honfarar, hon thoónor, ar hoóñttuloti hotún foijjonto dóri lizaiyóre hoçé faiyé, hondilla gorí maijjé, iínor babote furafur gorí riport ókkol niyalaiyé. Kintu héçe ziín riport niyalaiyé híin becá bicí hom, ziín Mog bagi ókkolé ligiyé héttun aró bec óibo buli hoiyóre Arkanottún becá bicí Ruáingga ókkolé héndilla hóbor zanadde asé. Kiyólla hoilé din bodin ek dinor mare no marer héen goilé fañs zon, só zon, háñt zon, 10 zon endilla endilla Mog bagir torfóttun marer. Ar ziínor lac failé héndilla moijjé dé hían hoi fare. Ar kessúre ziín Mog bagi ókkol asé, ítara mari mari holla wala félai balthí boredde héndilla yó dahá zar. Ar kessúre mari mariyóre birisottún hálor mare félai dedde héndilla yó dahá zar. Híinor lac ó honó faa no zar. Kiyólla hoilé Ruáingga koum aza gorí no fare, farattún niyoli no fare, ar niyolilé yó karfí diyé buli hoiyóre, ítara karfí baingge buli hoi héndilla zulúm ottisari ókkol goré dé yíanolla buliyóre Ruáingga koum ehón becá bicí zulúmot ar nizor maa bóinain morodde híinot hañdibólla adda heddúr ejazot nái. Ar ar zonoré koumor muúntu héndilla zahér goríbolla yó rasta nái. Kiyólla hoilé Arkanor bútore net ókkol sáf gorí bon gorí félaiyé, yíanor zoriya duniyai yó no dekér, Moge sur gorí sur goríyoré héndilla aám faám gorí Ruáingga koumoré héndilla kotol ókkol goródde híinoré Ruáingga ókkolé dekíyoré Mog bagir hálot iín becá bicí hálot hóraf zendilla Bormar militari dá Mog miliyóre yar age 2017, 2012 mare maijjíl, héndillattún aró hóraf goríyoré Mog bagiye Ruáingga koumoré Arkanor mare zulúm ottisari ókkol gorér buli hoiyóre hoiyé. Ar zedún néki Arkanor bútore thoón ókkolor mare Ruáingga ókkol asé, hítarar fara fara zaiyóre Mog bagir torfóttun zimmadar ókkol diyé, zimmadar híine héndilla tarattún thiañ foicá tulér, gór fise fise manúic mager, ar nodilé farattún tulí dibou, farattún hótom gorí félaibou, Arkanor mare ziañta tái fare mane héndilla nogoríbou, eén hoiyóre dómki ókkol dedde héndilla dahá zar. Ar kessúre héndilla zulúm gorédde híin praktikali taráre goríyoré dahádde yíanoré yó dahá zar. Ar ziín néki Ruáinggar kemp Bangladecór mare Bormar zulúmoré bordac gorí no fare, 2012-t, 2017-t, 2016-r mare zentará néki zaga loiyé, hítararé yó héndilla kessú átiyar doijjé dé fathi ókkolor torfóttun zulúm goríyoré, hítararé dóri dóriyoré oinno zatir átor mare bisi félaiyóre foicá hamadde héndilla yó dahá zar. Ziín néki Bangladecór kemp asé, iínor Ruáingga sosaitir torfóttun héndilla riport mutabek ziín ARSOr membár ókkol asé, hítara Ruáinggar kempor mare héndilla zaga zaga boiyóre héndilla Ruáingga ókkoloré dóri dóriyoré kidnap gorí saá duanottú duanottú héndilla lizargói hoódde yíanoré yó hóbor faa giyé. Aró ziín néki ARSOr komándar ókkol asé, hítara ziín néki hed mazi ókkol, mazi ókkol asé, hítararé héndilla manúic ókkol maiggé, hítara ziín néki kempor mare asé dé bolok ókkolor mare, ítara nodibó de híanolla, becadiya mazi ókkol razi no de híanolla buliyóre, ítara APBn fulic asé de híinor bol loiyóre, endilla rastattú fare, zettú fa héttu mouka faile dóri dóri lizai dola goríyore, héndilla Mog bagir héçe foóñsai der hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla uggúa Ruáingare héndilla bírai faredde óite gile hítare 2000 thiañ Bangla thiañ diyóre héndilla kobul gorábar hoódde yiánor yó dahá giyé. Ar hítara Mog bagittú militarittún hodún thiañ lor yián hoói nofaré buli hoói héndilla riport faa giyé. Yar age ARSA-r torfóttun Mog bagire 50 zon foijjonto diyé, ar héçe bútore Mog bagi yó ARSA-r membor ókkol musolman de híanolla buliyóre, maredde híanolla itarar torfóttun ar emmikká yó manúic der, ar hítara ehón militari kaunsilor yó manúic dibolla buliyóre, zibá niki ARSA-r uggúa komandar Mujib buli hoóiyoré hoó, íbaré midiya Mujib ó hoó, ar híba zibá niki ARSA-r lidar Kukuling hoóde ítar báina, ítare kemor mazé furafur zimmadari diyóre kemottún hár mikkár kontroloré hítar átot rakíyoré, ziín niki manúic ókkol kempein gorá foré, manúic ókkol dóriyoré endilla Bormát de feçá foré, híte ekzone zimmadari loiyoré, endilla kemp agagura hédmazi ókkol, komandar ókkol asé dé ítararé endilla ordar diyoré, endilla manúic ókkol dola gorí Bormár héçake fargarár buli hoóiyoré, kempottún beca beci Ruáingga ókkolé DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar endilla dóri lizar goi dé óite gile, kempor edún manúic asó tuáñra, hítara kiyólla norukór, tuáñrar fuzzí aindóre tuáñra razi óiyoré doódde feénla. Héen hoiyóre fusár loi ibar tará hoódde, añáráre átiyaror bol loiyóre lizar goi, añára dhoore zanor lalsíye tará yar agiyó maijjé dé endilla dahá giyé dé yíanolla híinor dhoore añárar torfóttun honó kada gorí nofarir. Yíanolla añára beca beci dhoorair, tará maribóu buli hoiyóre domki der. Yíanolla buliyóre añárar torfóttun mocora di dé, kempor mazé zedún niki Ruáingga asé, zar zar fuain ligiyé hítara no, hé dhákor bolokor zedún niki manúic ókkol asé, hítarar uore zeén tará zulum gorér, hítarar hélaf demonstration goríyoré, CIC re, Bangladecór hókumotoré, endilla kempot asé dé ítara bisar nogoilleyó, Bangladecór hókumote beggíline zettót mazé abas tulíbou, abas yíanoré Bangladecór hókumote loibóu, kiyólla hoilé Bangladecór mazé aijjó bisar ziyañta asé, yíanolla Bangladecór hókumote yían hámoká bisar goríbou dé yíanolla onorá nizor fuzzí aindóre héndilla daháti gorí lizar goi dé óite gile Bangladecór hókumotoré bisar diba buli acá gorír. Ar ziín niki Ruáingga ókkol asé híinoré Arkanottún Moge sáf goríbolla kucíc gorér, ar dhákor decór mazé Mog ókkol asé dé híinoré Bormár Arkanor bútore golaibolla héndilla entezamó gorér dé yíanoré dahá za. Kiyólla hoilé, ziyán niki Chin Pyinir Pallawa town hoóde yíanor mazé Bangladecór Mog thaiyenda ziín niki asé, Marma koum ziín asé, hítara Pallawa townor mazé aníyoré zaga di gór bañdí rakíbolla buliyóre Mog bagir torfóttun entezam goijjé dé híanolla Pallawa town ziyán niki Kalacong zaga asé híanor fara ókkolor mazé ziín Mog bagi ókkol asé hítara Eprilor tesára hafta lóti cúru goríyoré ek farattún bañc 1000 ar gasór matá 1000 héndilla héndilla haça badde híanoré hóbor faa giyé. Ar ziyán niki Pallawa town asé, híanor fara ókkolottún ek farattún 1000 foijjonto endilla bañc gas diya foribó, ziín niki Mog ókkol, Marma ókkol Bangladecór héçagottú aibó, itaráre gór ókkol bañdí dibolla. Ar Bangladecóttun ziín niki Mog koum ókkol asé, hítara Miza fara ziyán niki asé, Pallawar, yíanor mazé tákibolla Mog bagir torfóttun gas ókkol haça diyé, baade híinoré goto hailla hámoká gosá diya foribó buli hoiyé, fara dhoóñr gínottú aró bec, gura gínottú 1000 endilla mokoror goijjé. Ar manúic hozon aibó híin lis mutabek nohó, kintu ekzone hoódde gór 600 foijjonto bañdíbolla Mog bagir torfóttun ordar diyé, ar kissúye hoódde 1000 foijjonto gór bañdíbolla order diye buli hoiyóre héndilla media ókkolor mazé lekédde híanoré dahá zar. Ar ziín niki héndilla cémaiye wendé ókkol baade ziín niki oinno ham gorédde manúic ókkol lumúiye wendé ókkol asé dé ítarar torfóttun Mizafara hoóde híanor mazé Bangladecóttun Mog ókkolólla 2000 foijjonto gór ókkol bañdíbolla hás goríyoré entezam gorér buli hoiyóre héndilla hoódde híanoré dahá zar. Ar yar age yó Mongdo Bodidongor mazé ziín Natala fara boiccé, iínoré Nepalottún, Indiattún, Bangladecóttun héndilla aní aníyoré Ruáingga ókkolóre gór bañdá báiyoré bola zuri Ruáingga ókkolór zaga ókkol séng goríyoré hítararé diya bái héndilla goríyoré taráre rakí aijja Mog híine Ruáingga koumor uore héndilla zulúm ottasari ókkol gorér, aró lagatar tarár bol becó fan tarár zati ziín asé oinno decót, iínoré yó dola gorí féledde yíanoré dahá za. Ar ehón Arkanor mazé zedún zaga zomin asé, iín beggílin Mogor átot óigiyegói, ar Moge Ruáingga ókkolóre híinoré wafes diya foribó de yíanolla buliyóre Ruáingga ókkolóre Arkanottún sáf gorédde yíanoré yó dahá za. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla becá bicí cúkuriya. Añárar Ruáingar hóbor lagatar muúntu saité mone hoódde óigile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde óigile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.